Bon deseo di un felis atardi tur kos bon tambe pa awe ku nos ta na djaluna, nos ta na djaluna, djaluna dia seis, awe logicamente tambe ta un dia ku na un dado momento nos haña un kantidat di reakshon tambe relashoná ku e susesonan di ayer i komo tal awe nos ta bai tin un programa tambe ku ta un poko adaptá konsiderando tur loke ku a sosodé tambe den kurso di ayera. Esei ta motibu tambe pa kual nan awe nos lo tin un programa un poko mas adaptá tambe e parti musikal i lógikamente tambe diferente reakshonnan ku nos a bin daña tambe den kurso di tantu parti meinita komo parti merdia tambe relashoná ku e susesonan lamentabel di e fin di siman ku nos tin tras di lomba. Mi ta wak holoshi enton mi ta mira ku ya nos ta den tres or kaba pa loke ta trata e atardi di awe ku nos ta na djaluna, djaluna dia seis di mei 2013. Aji.